السلام عليكم, azul fellawen, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. هاد la vidéo تاع اليوم نهضروا على une relation avec les deux trois derniers posts الاخرين اللي درتهم حبابنا par rapport à ابو الفضل باجي هذايا le nouveau secrétaire d'État, le nouveau secrétaire d'État, استغفر الله يا ربي, le nouveau secrétaire général تاع ال FLN, d'accord, تاع ال FLN. Donc j'ai eu شخصيا des vives réactions. Il y a quelques Algériens هضروا عليه, quelques كيما يقول لكم journalistes algériens, quelques journaux algériens هضروا عليه. بصح لو كان تحوسوا, c'est incroyable, c'est-à-dire ça, c'est incroyable, الانسان هذا il a été parachuté de je ne sais où. لو كان طابي واسمه ابو الفضل باجي هذا في جوجل ولا في un moteur de recherche، ما تلقاو لا مقال ويكيبيديا، ما تلقاو لا CV تاعو وين خدم بالضبط، ما تلقاوش كما يقول لكم rien de sa vie personnelle, contrairement aux autres hommes politiques algériens qui se respectent. كاع معظمهم le nom اللي تضربوا يحيى، طابيو اسمه بالخادم، طابيو كما يقول لكم la personnalité politique اللي تحبوا، تلقاو مقالات biographiques، وين زاد، شكون ما شكون، même des fois avec qui il est marié, les postes qu'il a eus, les fonctions qu'il a eues، تلقاو يعني des renseignements. هذا باجي هذايا c'est une aberration. انا شخصيا يعني نشوف هنا وين يزيد يركبني ال louche ويركبني الشماخ de plus en plus, d'autant plus que تولي secrétaire général du parti, du plus grand parti algérien qui représente plus de 3 millions d'adhérents sans les sympathisants, c'est-à-dire فئة كبيرة من الشعب الجزائري، نحبوه ولا ما نحبوهش ال FLN، mais ال FLN هو أكبر تشكيلة سياسية في الجزائر. Il est infiltré ومتغلغل وعنده un socle électoral ثقيل، بالاخص في les campagnes algériennes, d'accord, les petits villages, les campagnes. واش من منطقه صغيره في الجزائر ما تلقاوش فيها قسمه وما تلقاوش فيها le maire sûrement, probablement à 80% FLN, surtout les petites villes et les petites communes algériennes. Donc الناس الاغبياء ولا je sais pas s'ils le font exprès اللي يقول لك on s'en fout du FLN, ils sont insignifiants, maintenant تبون هو ال président, ils ont plus rien à dire. بصح حبيت نسقسيكم، les autorités locales dans les petites mairies, les mairies moyennes في الجزائر 80% FLN, c'est-à-dire ال FLN هذا tu ne peux pas faire les choses sans le FLN. هذا باجي هذايا ولا le secrétaire général تاع ال FLN, il peut, dans le sillage du travail du président de la République, donc تبون يدير قانون، يدير حوايج اللي يطلب يعني le gouvernement va demander à les appliquer à l'échelle locale، يعني les petites mairies, les petites communes. لو كان ال FLN يحب يعرقلوا ويديروا له مشاكل وهذا القانون كما يقول لكم il va avoir de la latence, il sera pas appliqué، ويجبدوا له واحد الاشكاليات كبيره، يصراو المشاكل à l'échelle locale. C'est pas les grandes villes le problème في الجزائر، وما كاش الشعب الجزائري ما يسكنش غير في les grandes villes, d'accord. À l'échelle locale, dans les petites communes reculées algériennes, les petites communes, les moyennes communes, يديروا له مشاكل، c'est-à-dire le secrétaire général تاع ال FLN يعطي تعليمات لهاد les petits maires، قال عرقلوا، faites tarder l'application des lois من الناس، ما يخليوش تبون هذا même اذا حاب يخدم ما يخليوش يخدم، capable يعرقلوا. Donc الناس qui pensent que le FLN est insignifiant, détrompez-vous, détrompez-vous, détrompez-vous. ما تنساوش باللي القسمات sont très puissantes encore dans des petites villes, des villes moyennes algériennes. و d'autant plus que quel que soit القانون اللي يجوز من les deux chambres, c'est vrai que ما عندناش une assemblée، كاين اللي يقول لك خضره فوق طعاميته، بصح القوانين qui vous touchent au quotidien تاع la voie publique, la santé, l'éducation، شكون المعظم les votants? C'est le FLN ou derrière l'RND. À eux seuls représentent 80% de notre parlement. C'est-à-dire تبون ما يقدرش يجوز قانون بلا ما يفوتيو. لو كان يحبوا يعرقلوه ويديروا له مشاكل، يقدروا يديروا له مشاكل ويديروا له بلبله. Donc اذا راكم تساندوا تبون، هذا ال FLN الجديد هذا بهدايا بعجي هدايا كارثه. اذا كنتم تساندوا ما تساندوش تبون كارثه. C'est-à-dire dans les deux cas c'est un problème, c'est un boulet. شغل داروا لنا ال sabot، عندنا طوموبيل شابه puissante qui peut avancer، بصح فيها ال sabot الداخل ولا une roue crevée, d'accord حبابنا. Donc الناس وليو لعقولكم، ما تقولوليش c'est insignifiant وتبون n'est pas omniprésent. تبون هدايا président، عنده un gouvernement. وكاين مؤسسات في بلادنا، من بينها المؤسسه تاع le parlement, les deux chambres، فيها les mairies، فيها les wilayas منا. ما تنسوش بلي ال FLN ثقيل في الجزائر، كاين ولات من ال FLN، كاين des sous-préfets من ال FLN، كاين beaucoup de maires من ال FLN، كاين les corporations في الجزائر FLN من زمان، كيما la corporation تاع les taxis، la corporation تاع les anciens مجاهدين واحفاد مجاهدين والشهداء، كاين les corporations تاع بزاف بزاف حوايج. FLN, il est impliqué dans énormément de corporations, c'est-à-dire كي تلصقوا les adhérents اللي عندهم la carte plus les sympathisants، تلقاو 5 6 7 millions d'Algériens. و généralement le FLN، على بالكم la sous-chambre du FLN, c'est le RND. اللي généralement يتفاهموا ويكومبلوتيو ensemble هاد les deux partis هادو، parce que ال RND خرج من ال FLN. ما تنساوش، les plus jeunes d'entre vous ما يشفاوش، RND خرج من ال FLN, c'est le fils du FLN. باش يعطوا له nouveau visage وباش يرقدوا الشعب، خدموا ال RND بلي regardez، فيه des jeunes, de nouvelles têtes, alors c'est la même entité. À eux deux représentent à 12 millions à peu près d'Algériens. Donc الناس اللي راه يقول لك باللي sont insignifiants وما يديروا والو ويغلط يخلص، راكم غالطين، راكم غالطين. C'est-à-dire même هدايا هذا le nouveau secrétaire général يغلط، il sera évincé، يخلي ses traces, il va laisser. على بالكم كيفاش يدير fonctionner ال FLN؟ يطلع واحد، يجيب جماعته، يروح تحاوز ال bouchon، يجيو، il sera remplacé par un autre bouchon اللي عنده يعني il est du même la même catégorie que lui, la même pensée. Ça marche. حبابنا الزوي اللي عندهم ثقل في الجزائر FLN. كيفاش ال FLN ما يدير والو؟ داروا الشيطان. انا des fois y a des gens qui me répondent, je me demande, je vous pose deux questions. شوف واش من l'âge عندك، شحال في عمرك. ما تقوليش انا ما شوف، اذا عندك تحت 30 ما كان لا تكتب لي وتجادلني، d'accord؟ كي تفوت 40 وطلع، نقدر نقول بلي الانسان هذا عاش التسعينات، عاش الخلوطه في بلادنا، شاف l'avant بوتفليقه، l'après بوتفليقه. اذا عندك تحت 30 غير ما كان لا تقول لي oui mais je connais. اذا تسكن في اوروبا و t'as fait toute ta vie في l'Europe، راك غلط كيف كيف، راك غلط كيف كيف، d'accord؟ Donc ال FLN عنده الثقل à l'échelle locale. هذا بجعي هذا يا هذا الانسان هذا، المشكل وين راه؟ كاين même بعض شكوبيستانيين مساكن مازالهم يقودوا في روحهم في السياسه الداخليه تاعنا، يكتب لك message. انا هاد les trois posts concernent الجزائر ويهضروا يعني qui s'adressent aux Algériens, qui parlent aux Algériens, d'accord؟ Imaginez-vous نتوما في حزب الاستقلال في شكوبيستان ولا حزب مقود واحد اخر تاعكم، يجي انسان مرتو algérienne ونسيبو الكولونيل يحيى DRS وتسمعوا به، est-ce que vous allez accepter ça؟ Automatiquement non, vous allez me dire c'est pas normal. كيفاش نسيبو une grosse pointure في DRS ومرتو الجزائريه، donc ولادو ياكلوا algérien, respirent algérien. C'est la mère qui est la حنا عندنا المسلمين، الام c'est la gardienne des traditions، ماشي الاب، ماشي الاب. انت تقدر تكون من région، شوفها غير في روحك، تقدر تكون، مانيش عارف انا، je vais dire une bêtise، تكون وهراني مثلا من وهران وجبت عنابيه، عنابيه هذيك توكل لولادك الماكله تاع عنابه، les traditions تاع عنابه، faire les choses لولادك في الختانه تاع عنابه، دير لهم العراس à la manière de عنابه، يعني تجيب لك les traditions régionales تاعها. الام هذه هي. هذا الانسان هذا ولادو ياكلوا الطعام المروكي، ياكلوا الطواجن ويضربوا اتاي، مراركه ولادو، ماشي جزائريين. Elle peut imiter, mais elle sera jamais conforme à la copie algérienne. D'accord؟ ما تقدرش، انا المشكل تاعي ما تقدرش تكون à la tête d'une corporation, c'est-à-dire فيها الزوي اللي تقال، فيها القسمات، فيها الشهداء وحفظ الشهداء والمجاهدين، فيها beaucoup de corporations algériennes. قلت لكم c'est le plus grand parti، كاين 3 ملايين d'Algériens عندهم la carte du FLN، يتبعوا ال FLN. تكون au-dessus d'une corporation qui représente des millions d'Algériens ومرتك مروكيه ونسيبك قياده très haut placée في les services secrets marocains، هذه ما تدخليش في بالي انا. كيما ما تدخليش في بالي لو كان دوكا شكوبيستاني يقول لي la même chose de l'autre côté، يقول لي le nouveau secrétaire général تاع حزب الاستقلال ولا je sais pas، يقول لي مرتو جزائريه ولا تونسيه ونسيبو يعني اللي يتعشى معاه ويدير يعيد معاه ومنا قيادي. في المخابرات الجزائريه ولا يقدر يعني من حقك تركب لك الشماخ. Même مروكي يقول لي انا يا خويا je suis contre, من حقك، هذه حاجه عاديه، حاجه عاديه, parce que وعلاه الانسان هذا عنده ثقل، عنده ثقل, c'est-à-dire il représente les deux chambres. الانسان هذا ما يقدرش il peut faire يعني كيما يقول لكم même voter une loi ولا pousser à voter une loi, les députés تاع ال FLN في les deux chambres, qui vont à l'encontre des intérêts marocains. C'est pas possible. كيفاش يقابل نسابو مرتو، يدخل مرتو العشيه يقول لها فوتيو، جابوا لنا نفوتيو، جابوا لنا يا مرا، جابوا لنا نفوتيو la loi de la reconduite مثلا. Est-ce que حنايا, est-ce que le Parlement مثلا راهو pour ou contre la reconduite du gazoduc? Ou j'ai voté contre, j'ai demandé à voter contre باش يتكوبا الغاز على المروك. Vous imaginez ça? C'est impossible. ما تدخلهاليش في بالي، ما تدخلهاليش في بالي، لا de force ni de كيما يقول لكم ni avec douceur. Ce n'est pas possible. غدوه الجزائر تقرر unilatéralement وتبعت le vote ولا دير استفتاء، دير استفتاء في الجزائر، تقال تقول نحبسوا, on va réglementer maintenant la rentrée des Chkoupistanais sur notre territoire. Tous les visas هذيك تاع 3 jours نقصوها, tous les 15 jours برك, visite familiale وقلع. Donc نعطيو le vote à l'échelle locale, c'est-à-dire les mairies ومنا les maires. هاد الانسان les maires, قلت لكم 80% des mairies في الجزائر, les petites mairies, contrôlées par le FLN. Est-ce que vous pensez qu'il va يعطي لهم message يقول لهم non, شجعوا الناس باش تفوتي contre هاد اسمه? Non, ولادو ils sont à moitié marocains، ولادو ils sont à moitié marocains، مرتو مروكيه، نسابو، حشومه, l'ambiance familiale. ما تقدرش، انايا ما نقدرش ندير حاجه اللي تقيس الاصول ولا تقيس la tradition ولا la région تاع مرتي ولا qui peut la blesser de près ou de loin. هذه حاجه عاديه، حاجه عاديه. ما رانيش نقول الجزائريين ما يتزوجوش مع مراركه ولا, loin de là. الله يسهل, y en a des milliers, des milliers. انا نعرف des centaines، انا يا برك des dizaines، استغفر الله يا ربي، عشرات وعشرات من les vieux حتى les jeunes maintenant. Y a pas de problème. تزوج مع مروكيه، تزوج مع الشنويه، تزوج مع ours كاع ولا حبيت، ولا hippopotame ولا اللي حبيت كاع، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، تزوج مع شجره, mais ça me concerne pas انايا ta vie privée. قلت لكم les affaires تاع slip و vie privée انا ça me concerne pas. بصح كي تخلط لي سوليبا و vie privée و vie sentimentale تكون louche وراك دير في السياسه, à partir du moment où tu décides de devenir personnalité publique وعندك تقل في بلاد، يا خويا ça me dérange, ça commence à me déranger. هذا ما كان. Le mélange des genres, c'est un mélange des genres, d'accord? فيها conflit d'intérêts، فيها ايادي خارجيه، فيها ايادي خارجيه. نسيبو cadre supérieur يعني ثقيل، اسمه معروف في المخابرات المروكيه المخزنيه, c'est-à-dire نسيبو minimum يشوفو مره في العام، يسلم عليه، واش راك نسيبي منا، كلمه زوج تجيب هكذايا، قال qu'est-ce qui se prépare. الانسان هذايا خاوتي il traîne dans les arcanes du pouvoir. كاين des ministres اللي راهم في ال gouvernement تبون affiliés لل FLN، ماشي directement, mais كاين اللي directement عندهم، كانت عندهم la carte ومنا تبون شخصيا كانت عنده الكارطه تاع ال FLN واحد الوقت, je sais pas s'il l'a toujours. Il est affilié aux arcanes du pouvoir. عندهم des députés، عندهم ناس في الجيش. ال FLN كاين اللي في الجيش، تلقى في الجيش الجزائري ولا في الشرطه الجزائريه عنده الكارطه تاع ال FLN ولا يحب ال FLN, sympathisant, c'est-à-dire عندهم des yeux et des oreilles partout. يسمع اشياء qui se préparent, qu'est-ce qui se trimballe في les coulisses، حوايج حنا مازال ما سمعناش بهم، هما يسمعوا. Quand tu es secrétaire général du plus gros parti في البلاد، يشاوروك في واحد les affaires، يبداو يشاوروك، يبداو يعني tu t'impliques dans la vie politique directement، يولي عندك un pourcentage d'actions que tu peux faire. نسيبو يقول له واش كاش ما يوجدوا، يقول له راهم يقولوا بلي راهم رايحين يديروا هذه هكذا هكا صرا، راهم يضربوا تكيف كارو مع نسيبو، يقصر مع الاخرى ويونجستري. هذا هو le mélange des genres, d'accord حبابنا? Donc j'espère que ال FLNistes هذوما، هذا الحزب هذا déjà يدخل normalement لل musée. ما توسخوش، راهم ils sont en train de le salir, c'est-à-dire ال FLN ولا synonyme، الله يسترنا، de vol, de spoliation, de سرقه, de dictature, de tout ce que vous voulez, alors qu'à la base الحزب هذايا خلقوه الجزائريين، والحزب هذايا هو اللي جاب لنا الاستقلال. وسخناه à travers le temps, plus les années تجيو، الناس استعملوه comme. آلية, comme un mécanisme pour arriver au pouvoir et pour contrôler. ولاو يستعملوا ال FLN هذايا واحد الوقت استعملوا به كما يقول لكم لا استعملوه comme outil تاع الشرعيه الثوريه. كان يقول لك حنا الثوريين ولا بعد, bon, بداو ينقصوا les مجاهدين، بداو ينقصوا ينقصوا ينقصوا. جات une nouvelle génération pourrie, des opportunistes، الناس يستناو l'opportunité، وسخوا ال FLN، وسخوها. أويحيى même كان RND، أويحيى بزاف، أويحيى à la base c'est un FLNiste, d'accord? واسمو كيفاش سلال، شحال من واحد pourri، كيما يقول لكم هذاك l'ancien médecin اللي كان secrétaire général، نسيت اسمو. المهم وسخوه ال FLN هذا، راح يزيدوا يوسخوا فيه. دوك دخلوا فيه المخنز، دخلوا فيه المخزن. دركا هذا واش خصنا دركا، هذيك المخزن يولي يعني infiltré وعنده ودن ويدين, il a des mains. هذا الانسان هذا va faire des dégâts, même capable يدير des dégâts وين ما تفيقوش, c'est-à-dire il va semer ses petites graines. المخزن ما يتقلقش، ي sème ses petites graines ويصبر عليك même 10 15 ans، تحصلها من بعد. Il va nommer des gens في des places clés في ال FLN اللي capables يديروا لنا زبايل، يفوتو des lois contre nous et pour المخزن. Donc تقول له الناس تكتب لي les messages, normalement j'ai fait l'unanimité انا شخصيا par rapport à ce sujet، بصح كاين ناس مازالوا يكتبوا لك des messages. واحد je lui ai demandé de quitter la chaîne، قال لي oui, d'où tu tiens ça? كيفاش d'où je tiens ça? كيفاش d'où je tiens ça? Au début قلت له هاي المعلومه، عندي 10,000، عندنا 10,000 abonnés في هاد la chaîne. يا جماعه، لو كان نعمروهم ل 10,000 نتلاقاو ونعمرو stade. Je ne peux pas me permettre de raconter de la merde. ولو كان un jour نغلط وندير de la merde و y aura démenti derrière, je présenterai mes excuses ونحبس كاع la chaîne. Donc اذا كتبت حاجه في la chaîne ولا هضرت عليها, c'est qu'elle émane de plusieurs sources. انا je cherche plusieurs sources. ما تنساوش ال FLN في كان في حومتي، كان في حومتي. انا ال FLN نعرف، كيما يقول لكم، كنت نلعب بال foot في الزنيقه هذيك وين كاين ال FLN. درت التنس انا لاصق في ال FLN. نعرف ال FLN كاع، كبرت عيني قدام ال siège تاع ال FLN. نعرف ناس تقل تقل بزاف كانوا يخدموا لداخل. عندي اودن partout، عندي اودن partout, d'accord? Donc je connais très très bien ال FLN كيفاش يفونكسيوني من زمان. نعرف ناس قدم راحوا ال retraite كاع، كانوا يخدموا لداخل في ال siège تاع ال FLN وراحوا retraite. عندي les numéros التليفون تاعهم, on est en contact, de الناس يعني de proches de moi شخصيا. Donc كي نعطي لكم معلومه, quand je vous donne un renseignement, c'est un renseignement fiable, à moins que ما رانيش راسو، نقدر نغلط. اذا غلطت, je présenterai mes excuses, ou si les abonnés ne sont pas vraiment contents, نحبس la chaîne, c'est-à-dire je vais jouer ma chaîne، خدمة تاع عام et quelques pour un renseignement و un merdeux هذايا مخزنيست كيما هذا. خمم, réfléchis un peu. قال لي oui, qu'est-ce qu'il en 90 il avait 22 ans, comment a-t-il pu? واش je te dis, قلت لك في التسعينات، في ال 95، كيفاش يا دين الله جاب ديبلوم هذا الانسان هذا؟ دار le cursus, imaginez-vous, le cursus scolaire تاعو دارو universitaire، دارو في المروك، جاب licence من المروك. Aussitôt لحق للجزائر pour continuer ses études، ولا secrétaire، كيفاش يقولوا، ولا كيفاش يقولوا, le secrétaire نتاع le bureau تاع le ministre de la Justice, alors que كاين جزائريين جابوا des diplômes algériens في la même période، عندهم des magistères و des doctorats en droit في الجزائر الداخل، والناس عندهم des licences كيما هو. وعلى راحوا جابوا لنا واحد شكوبيستاني بديبلوم شكوبيستاني؟ هو جزائري effectivement، بصح الديبلوم تاعك شكوبيستان. وقتاش عندنا معاهدات تاع les équivalences des diplômes بيننا وبين شكوبيستان؟ ما كاش. تقول لي هذا مهندس، oui, بالك c'est possible, c'est fort possible, parce que la technique est universelle. Les maths maths, physique physique, un plan est un plan. بصح ال droit، تقرا ال droit شكوبيستاني، ال droit المخزاني، تجي تطبقو عندي انايا في الجزائر، و qui plus est عطاو له poste تاع كيما يقول لكم le secrétaire général تاع ال ministère à cet âge-là. بالك كان عنده 25 ولا 26 ans. او حتى جا l'autre ministre، نسيت اسمه، في 97. يعرفوا parce que c'était un FLNiste aussi. كان هذاك الوقت يعني un des hauts cadres تاع ال FLN، يعرف القصه تاعو، ال parcours تاعو، بلي جا من المروك، مرتو مروكيه، يعرف. C'était quelqu'un de très très. قال لهم هذا الحق ال poste ministériel، قال له هيا dégage تما. Il l'a viré, il l'a viré, il a erré un peu, il a repris ses études, دار un cabinet d'avocats، دار حوايج واحد اخرين، ومن بعد عاود جابه لنا سعداني، سعداني الشمرك الدرابكي الكافي، عاود جابو، جاب الكوافا معاه كاع. او زريبه، ديبلوم مخزاني، مرتو مخزانيه ونسيبو haut gradé في المخزن. اتقوا الله يا جماعه، ما réveillez-vous un petit peu. Même ال FLN هذا كاين ناس يقول لك il est inerte، ما يديروا، يدير ال FLN، يدير ومازال يدير. On en reparlera ان شاء الله وتشوفوا الزبايل وحين يديرهم. Donc ما دخل donc هاد le caillou dans la chaussure تاع المخزن ما تخلصناش منه tant que ما حاوزناش القنصل اللي مازالوا في الجزائر. Je vous le dis au jour d'aujourd'hui، ما كان لا تكذبوا لي وتكذبوا الفستي، عندي des contacts في وهران، مازالوا في بلاصتو، مازالوا Oran. هذا كان يقول لك بالك راح discrètement جيمس بوند راح ب sous-marin، non، مازالوا في وهران. المخزن a décidé de changer la diplomatie en septembre. لو كان ما نضغطوش وما نقيوش بلادنا من هاد المخنزيه هادوما، on va pas aller loin. اقسم بالله يا لو كان تجيبوا جورج واشنطن في بلاصه تبون، تجيبوا le plus grand nationaliste و pionnier كاع، ماشي شكون تجيبوا، اينشتاين، تبون هدايا راح يباتيني في ال vide. هذه نحضر نحكي للناس اللي تحب تبون. تبون ما يخليوش يخدم هاد des parasites هادو qui sont autour les partis politiques ومنا، d'autant plus اللي عندهم une infiltration étrangère، ما يخليوش يخدم، ما يخليوش يخدم. لازم نقيو بلادنا و les services تاعنا واش راهم يديروا لداخل؟ Qu'est-ce qu'ils font? Qu'est-ce qu'ils font? هاي ولات passoire الجزائر، 700,000، 700,000 شكوبيستاني يخدموا permanence، مخازنيه infiltrés داخل في الحكومه، تغلغلوا. او donc لازم الجزائري يفطن، لازم الجزائري يفطن، لازم الجزائري يفطن. ايا bonne journée à tout le monde والسلام عليكم حبابنا.